ꞌPưa ꞌme ꞌpi ꞌnọng tỏn ꞌmoi ꞌhụ ꞌviạk ꞌlống khuam Tay khong Đài Truyền hình Việt Nam. ꞌPưa ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌí tẳng lai, ꞌviạk púk năm ꞌmặc mua dú ꞌmướng Pú Sung Bắc Hà théng Lào Cai, lai ꞌpi ꞌpưa ꞌmắn ꞌnị ꞌlợm ꞌmí tang pay khửn muôn, báu ꞌto ꞌmí đảy phặc nuôi đi pẹc, ꞌmá ꞌnhắng au ꞌmá lai ngăn khong ꞌhướn té lan ꞌcọ púk năm cột, púk năm ꞌsớ ꞌmặc ꞌpín nả ꞌhang, ꞌkhái đảy sặp luông quảng tấp. Miên mết ꞌchớ mết khớc ꞌsớ khản tỏn óc ꞌlịn púk năm cả púk năm ꞌlạ nẻo ꞌcọ cột, phinh ꞌsớ tang pay thử khong ꞌmướng Bắc Hà phinh ết. ꞌNuôn dú phái Đông Bắc khong théng Lào Cai, ꞌmướng Bắc Hà, sung té 1000 ꞌhọt 1000 pái mét so năm ná năm pê. Phả sút ꞌpi ꞌsớ ꞌdịn súc ngái ꞌhọn té 25 độ C. ꞌPưa ꞌcọ 75%, ꞌnị ꞌsớ so ngái hớ lan ꞌcọ quẻ cắp ꞌcọ chẻ tấp đi. Tấp khửn ꞌtinh sung 1500 mét so năm năm pê. Sút ꞌpi ꞌsớ ꞌmí móc nẳng ꞌcọ chẻ săn tuyết dú bản liền, ꞌsớ tấp khửn dong bá ꞌcọ ꞌpá ưn. Báu ꞌmí ꞌsớ khun pón báu ꞌsớ phu háng mảy lơ. ꞌNị ꞌsớ ăn ngái pay lăn hợp tác xã chè bản liền, ꞌsớ púk tẳng ꞌpi ꞌnhóm chè pay khai sặp tang pẹc đi. Hợp tác xã chè bản liền, ꞌsớ ꞌmiếng púk năm căm thu sử chè của điêu dú xã bản liền, ꞌmướng Bắc Hà. Miên bá khai đảy ꞌchẹ san óc ꞌnớc nóc, ꞌnị ꞌcọ ꞌsớ ꞌmí ꞌtẹ 14 ꞌpi ꞌcón. Ải chè cắp ꞌsớ lan ꞌviạk kin chim kỉ lăn khék phương Tây ꞌdặc tính ꞌcọ ꞌmặc kin. Té nắn ꞌmá ꞌnị ꞌcọ ꞌmốt ꞌpi, hợp tác xã khai óc ꞌnớc nóc, hàng ꞌpi ꞌsớ hàng hỏi păn tấn chè khảm lăn ꞌnước kỉ châu Âu, lăn Mỹ cắp Nhật Bản. Năm khai đảy té ꞌsớ 100.000 USD ꞌtinh 1 tấn. ꞌHua thịt ꞌsớ ꞌphớ ꞌcọ tham ꞌpi lơ báu ết chè tăm ꞌmá au ꞌmá đảy lai ꞌhướn cắp mẻng ꞌhướn. Khỏi lơ khan ꞌsớ ꞌchớ hảu ết chè dong côn ưn ꞌsớ hóa chất ꞌsớ ꞌmắn báu ꞌmí mẳn pên, nẳng ꞌcóng ꞌchớ tăm ꞌsớ lăn ꞌnhóm ꞌnị ꞌsớ báu ꞌmí khai đảy. Song bá ꞌcọ chè thảu ꞌkẹ nẳng ꞌtố khỏi ꞌlạ ết sặp tang pẹc đi, ꞌcọ ꞌmí khai đảy sắt ꞌdoi. Hợp tác xã phinh púk năm cắp phảu 500 hecta chè, năm ꞌtinh 100 ꞌcọ ꞌhướn ꞌsớ ết sặp dú lăn ꞌchọ bản. ꞌViạk ꞌnị ꞌcọ sắt dá ꞌcóng ꞌchớ ꞌpứng phảu ết kin ꞌsoi hảư ꞌmắn mẻn ꞌmắn thửk, pay căn dên ết sặp. Sáng năm nắn ꞌcọ ꞌpứng khửn pay dỏng ꞌmặc ꞌpi kỉ lăn sum siêu Hiệp hội NHC quốc tế, hợp tác xã ꞌnhắng ꞌsớ ꞌmí lăn ăn ꞌviạk ꞌsớ ꞌpứng ꞌtinh ꞌmặc đin, ꞌpứng dú lăn củm ꞌsớ ꞌcọ ꞌhướn, pay ꞌpứng ꞌmoi ꞌchớ púk năm ꞌcọ dong bá bít chè kỉ căn dên. Báu ꞌto dong nẳng, năm luông quảng 100 ꞌcọ ꞌhướn xã viên ết sặp, hợp tác xã ꞌnhắng ết sặp ꞌnhóm ꞌsớ căn dên, hák ꞌpứng ꞌmoi pay ꞌnhó sung, hảư ꞌmột cua ꞌmột căn dên ết sặp hảư đó đang. ꞌChớ ꞌnị ꞌmí ăn ꞌmiếng ꞌhướn máy ết dong ꞌnị ꞌsớ ăn lơ ꞌmắn ꞌcọ ngải ꞌhướn ꞌchớ ꞌcón. Khai đảy ꞌpéng ꞌhướn, khai ꞌmiếng ưn ꞌsớ báu ꞌmí đảy dong ngăn dú khai hảư ꞌmiếng ꞌnị. Hợp tác xã ꞌtố khỏi lơ tảy ꞌné chủ chơ, tảy ꞌné ết kin sặp tang pẹc đi, sặp so hả ꞌluống ꞌviạk, ăn lơ đảy phép sung, ăn lơ báu đảy phép ꞌsớ khảu. ꞌCọ ꞌmột ꞌcọ ꞌhướn ꞌmí té mã số ICS, péc song một chứng minh thư nhân dân, ꞌchớ khai ꞌhướn máy ꞌsớ phái khai, cảo ꞌné hảư khỏi hủ suôn lơ, ꞌtố khỏi ꞌmí ꞌmột máy pay súp nả vệ tinh, té nắn hủ đảy ꞌcọ ꞌcọ, té ꞌviạk púk, ꞌviạk pít cắp ꞌviạk khai ꞌcọ dong bá tắc ꞌhó. ꞌMí ꞌsớ ꞌhịn ꞌsớ tang pay ết kin kiêng pé khai óc ꞌnớc nóc ꞌpín ꞌsớ ꞌnọn ꞌcuông ꞌchớ ꞌngắm kỉ phủ căn dên dú Bắc Hà. ꞌChớ ꞌngắm nẳng phinh đảy ết mẳn ết ꞌtẹ năm lan pu chè san pẹc đi khai óc ꞌnớc nóc au ꞌmá lai ngăn chen, khai óc tang ꞌmớ kin heng ún im hảư ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng Pú Sung ꞌmiếng ꞌnị. Khai đảy ꞌpéng đảy ꞌhé song nẳng ꞌsớ hợp tác xã lơ ꞌmí lăn hợp đồng khai óc ꞌnớc nóc, té ꞌmá té ꞌpi ꞌcón, song nẳng ꞌpi ꞌnọng sắt iệt ꞌchớ ꞌmự ꞌsớ ꞌchọ miệt ꞌchớ khảu ꞌviạk ꞌchăm ꞌmoi lăn luông quảng chè, pay té nắn ết kin hảư ꞌmắn thửk ꞌmắn ꞌdoi, té nắn ngăn chen kỉ ꞌcọ ꞌhướn ꞌcọ đảy ꞌnhó sung khửn. Báu ꞌto ꞌcọ chè dú bản liền, chỏi căn dên ꞌmí kin heng ún im, ꞌcọ quẻ nẳng đét ꞌcọ sớ ꞌcọ pốc cột, chuối báu ꞌnọi ꞌcua ꞌhướn dú ꞌmướng Bắc Hà ết háng ết ꞌmí. ꞌChớ ꞌcón ꞌcua ꞌhướn ông Triệu A Sơn, bí thư chi bộ thôn Bản Lắp, xã Nậm Đét, ꞌto sớ năm hảư, kin heng ꞌcọ ꞌnhắng chuốp lai khô khảu. Té ꞌpi 1998 ꞌcua ꞌhướn ải sớ phinh pốc 10.000 ꞌcọ quẻ ꞌtếng luông quảng ꞌcọ 1 hecta. ꞌLăng 7 ꞌpi chăm ꞌmoi, ꞌpu quẻ kỉ ꞌcua ꞌhướn ông Sơn phinh sớ đảy ꞌphắn khai. ꞌCọ 1 ꞌpi té khả kỉ ꞌsuôn quẻ ꞌcua ꞌhướn ông ꞌcọ au ꞌmá đảy té 50 ꞌhọt 70 triệu ngân. Suốt ꞌpi 2014 ꞌcua ꞌhướn ông lỏ khai 1 hecta ꞌcọ quẻ, au ꞌmá đảy 600 triệu ngân, cắp sớ tẳng đảy ꞌhướn đi păng pưng ꞌmớ. ꞌCọ quẻ ꞌnị au ꞌmá lai ngân chen cắp pưng, té khả, té ꞌnăng, té ꞌcọ mảy ꞌtiêu sớ khai đảy ngân báu bang bịt ꞌa lở. Báu dong ꞌchớ ꞌcón sớ pốc ꞌlưới pốc khảu năm khảu, kin heng ꞌcọ sắt khô khảu hính, sép tỏng hựa, té ꞌchớ piến khả pốc ꞌcọ quẻ, ꞌhua thịt sớ ꞌmắn pốc lón, ꞌmí ꞌcọ lẻ ꞌtếng ꞌpu lón, au ꞌmá kin heng ꞌmớ, môm ꞌcọ ꞌmí tứm ngân chen hảư ꞌcua ꞌhướn. ꞌHịn đảy lăn việc ết kin ꞌsội té việc pốc quẻ kỉ ꞌcua ꞌhướn ông Triệu A Sơn, sum ꞌcua ꞌhướn ứn cuông Bản Lắp ꞌcọ ết sặp. Hón ꞌnị, mết bản ꞌmí ꞌtếng 500 hecta ꞌcọ quẻ, cuông ꞌnặn 400 hecta phinh hảư ꞌphắn khai. ꞌNặm au ꞌmá té 700 ꞌhọt 800 triệu ngân, ꞌtếng 1 hecta ꞌtếng 1 dam, ết kin cuông ꞌcọ 10 ꞌpi. ꞌChớ ꞌcón sớ ꞌnhắng pay pốc ꞌcọ quẻ, sớ pay ꞌlạt, sớ báu ꞌmí ngân sửa ꞌcưa, sửa nẳng bắm, sửa sung sứa ꞌmá hảư lước pay hóc. Té ꞌchớ ꞌmí ꞌcọ quẻ ꞌnị ꞌcua ꞌhướn sớ ết kin ꞌmắn piến lai, sửa đảy xe máy, sửa đảy khong tô peng ngân hảư ꞌcua ꞌhướn, ết đảy ăn ꞌhướn, tẳng đảy ăn ꞌhướn đi, cắp hảư lước pay hóc đo đang. Con cái thì được đi học. Khong kheng pốc ꞌcọ quẻ lỏ pét ók quảng kỉ lăn ꞌmướng Bắc Hà, dong Nậm Lúc, Bản Cái, Cốc Ly. Mết ꞌmướng Bắc Hà ꞌmí 8.600 hecta quẻ, cuông ꞌnặn luông quảng hảư hạt khăn ꞌphắn khai sớ 10.000 hecta, ngân au ꞌmá té ꞌcọ quẻ ꞌpi ꞌlăng sung ꞌhướn ꞌpi ꞌcón. Hợp tác xã quẻ sớ Nậm Đét, sớ mốn lăn cuông đơn vị, ꞌnhó sung việc pốc quẻ, căm khai quẻ. ꞌLăng 2 ꞌpi ết sặp việc ết kin pay ꞌmá ꞌchớ ꞌnị luông quảng kỉ hợp tác xã lỏ ꞌtếng 500 hecta, cắp đảy chứng nhận ꞌmưa quẻ hữu cơ cắp ꞌnọi tiêu chuẩn sớ khai ók ꞌnướng ꞌnọk. Lăn ꞌnhóm pốc quẻ đảy cáo né sớ khai quảng ók khẩn song ꞌhọt ꞌsắm khạp. ꞌChớ ꞌcón sớ ꞌto pốc ꞌcọ quẻ dong ꞌmưa dam, khai ꞌhê. ꞌLăng ꞌnặn sớ bái căn sớ bản ꞌcốn ꞌmướng pung ꞌpín hợp tác xã báu ết quẻ pẹc đi khai ók báu đảy lai ngân chen ꞌhướn. ꞌNặp té ꞌchớ ꞌmí nả ban giám đốc hợp tác xã lỏ ꞌmoi việc ết kin kiêng pẹc sớ điều kiện báu ngái, báu au ꞌmá lăn ăn khong mẳn pên. ꞌTo ꞌnặp ꞌcọ điêu ꞌtếng mết xã Nậm Đét, song hợp tác xã quẻ sớ Nậm Đét cắp Chiến Thắng, ꞌnặm hàng hỏi ꞌcua ꞌhướn kỉ xã viên. ꞌMặc ꞌpi sớ ết đảy ꞌcọ 2.000 tấn ꞌnặm ꞌtếng 10 nẻo nả ꞌháng ứn khai ók lăn nước châu Âu, Nhật Bản, Ấn Độ cắp Bangladesh. ꞌCọ 1 ꞌpi ngân chen té khai nả ꞌháng té quẻ au ꞌmá ꞌtếng 200 tỉ ngân. Môm sớ ꞌcọ pốc miện ꞌnặm kin heng kỉ phủ cân Bắc Hà té lai ꞌpi ꞌmá ꞌnị. Khék ꞌmá ꞌto ꞌchớ đảy ꞌdóm ngân căm miện ꞌchớ ꞌhọt ti ꞌhọt tang, ꞌmưa tang ết kin mén tang. ꞌNặn sớ ꞌcọ quẻ, ꞌcọ ꞌchẹ dú ꞌnị chắng đảy au ꞌmá đảy lai ngân chen kỉ khon đóc hảư ꞌmắn. Té ꞌnặn chắng ꞌpín sớ ꞌcọ pốc cột, au ꞌmá lai ngân chen căm ꞌnhó sung ết kin chu nả hảư bản ꞌmướng. Báu ꞌto việc ết kin ꞌsội khai dú cuông ꞌnướng, lăn nả ꞌháng kỉ ꞌcọ quẻ cắp ꞌcọ ꞌchẹ kỉ ꞌmướng Bắc Hà. Lỏ đảy khai ók lăn nước giặc tỉnh, tỉnh Bắc Ninh ꞌnị. ꞌTẹ ꞌnặn ꞌhịn đảy một khăm ꞌnứa, ꞌhịn đảy lăn ꞌluống ꞌtáng kỉ ꞌhướn ꞌnứa kỉ chính quyền bản ꞌmướng dú lăn cấp ꞌmiếng ꞌnị sáư phỉng ết ꞌlợ pay khảu kin ꞌhéng ꞌchu ꞌmự. ꞌTố khỏi ꞌcọ ꞌlợ pá cán ꞌpứng ꞌpiến lăn hợp tác xã. Hợp tác xã sáư ꞌmiếng súp ết ꞌpín ꞌcáng chứng hảư ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng cắp lăn doanh nghiệp. Táo ók ꞌtáng ꞌngai hảư lăn doanh nghiệp pay ꞌmá ết kin, bang ꞌngớn ók púk tẳng cắp xử lăn nả ꞌháng hảư ꞌpi ꞌnọng ết ók. ꞌTẹ lăn ꞌviạk ết đảy ꞌsịn lăn nả ꞌháng kỉ ꞌtố khỏi, ꞌpọ ꞌto sáư khai ók lăn ꞌnứa kỉ châu Á, ꞌmá ꞌnhắng khai khảm ꞌtẹ châu Âu. ꞌNị sáư ꞌmiếng khai ꞌmá căn xử sáư dáng tính, so ꞌnặn ꞌtố khỏi sáư ꞌchum hính. Lăn nả ꞌháng ꞌchớ ꞌcón sáư ꞌnhắng pay mẻn pay thửk, sáư lăn ꞌmự quy chuẩn ꞌmưa lăn ꞌviạk pẹc đi, ꞌkhạy ꞌchớ ꞌnị đảy ꞌtẹ ꞌnẹ ꞌcọ súp cơ quan chuyên môn, sáư khảu ꞌlợ ết đảy lăn ꞌviạk sắt dá kỉ châu Âu. ꞌViạk ꞌnị sáư ꞌtố khỏi ꞌcọ ꞌlợ dỏng ꞌsướng lăn găng ꞌcứa kỉ căn dên, ꞌcọ dong bá ꞌmí nả kỉ cấp ủy chính quyền, ꞌcọ dong cơ quan ứn kỉ Bắc Hà, ꞌcọ dong bá ꞌtếng Lào Cai. ꞌMá ꞌnặm lăn ꞌchọ bản ꞌpưa ꞌsướng khong Bắc Hà, ꞌmiếng ꞌnị ꞌpi ꞌnọng căn tay căn dáo căn meo kin ꞌhéng. Sáư hák lẻ khong pu ꞌpá ꞌche ꞌpá qué, nả ꞌpiếng khong ꞌchọ bản ꞌmướng pu ꞌsướng ꞌlợ hăng ꞌmí ꞌhướn, đảy dọn ꞌmắn cháng ꞌlặc ꞌlém, piến ꞌmưa ꞌchớ ngắm ết kin, ꞌlợ táo ók lai khong muôn hảư ết kin ꞌmặc mua khong căn dên Bắc Hà. Sáng ꞌnặm ꞌmí nả pá cán ꞌchoi khựk ꞌchợ khong chính quyền lăn cấp, Bắc Hà ꞌmự ꞌnị ꞌlợ piến sáư ꞌmiếng hung cuông ết kin ꞌmặc mua khong ꞌtếng Lào Cai.